Azul, azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour, anda tebɣum tilim, ass amerbuḥ. Akka tettwalim, d la foire tamemt, akken s-qqaren la foire de miel du massif du Djurdjura, donc d tamemt n idurar n Ǧerǧer. Donc d yiwet n rreḥba i yebdan iḍelli, 19 décembre 2024, ara ikemmlen alamma d ass n 29 décembre, anda i d-tili la foire-akini. Ma tebɣam ad terzum, ad d-taɣem tamemt, tamemt d lɛali-tt, tamemt deg-s ddwa, tedda-d ula di Leqran, deg wawal n Ṛebbi, tedda-d belli tella deg-s ccfa i imuḍan, i umdan, en généralement. Donc, ma tebɣam ad d-taɣem, ad terzum ar la placette-nni i d-izgan zdat la mairie taqdimt, neɣ le siège n la mairie taqdimt, temdint n Tizi Wezzu. Dinna i tebda, donc, la foire au miel akini, akka d-tettwalim, dakini xedment cwiya montage, du 19 au 29 décembre di Tizi Wezzu. Ad tafem, normalement, aṭas n wid ara d-yawin tamemt, tizizwa i ttṛebbin, généralement d tamemt iṣeḥḥan, c'est-à-dire ulac trafic deg-s, u généralement diɣenni lketṛa n daki n tmurt daki ttṛebbin, xas yeɛni xeddmen, amek i qqaren, ttawin i tama ar tayeḍ en fonction imi ara yili usemmiḍ neɣ kac ḥaǧa, ttneqqilen ar imekwan nniḍen. Donc, voilà, ma tebɣam ad terzum ar la foire akini, de miel du massif du Djurdjura. Ad d-taɣem tamemt, imi ad diɣen ad tafem sswami ad d-yenqes kra ssuma, puisque l'occasion nutni ad zzenzen, l'occasion ula d kenwi bac ad d-taɣem. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, ar tufat.